A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic aac, longc hnyouv haic ih hnoi duqv daaih caux mbuo yiem naaiv gorngv waac orqc. Hnamv jienv mbuo yietc zungv zungv yiem longx nyei, yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Jiex daaih mbuo duqv hoqc taux Laaih Sen mbuo i muoz-sieqv nyei maengc. Aav dangh mbuo aengx oix hoqc jienv ninh mbuo nyei jauv-louc mingh. Ih hnoi nor mbuo gorngv joux mbuo Mienh nyei waac. Mbuo Mienh gorngv, fanh-ziuh ciangv. Fanh-ziuh ciangv se benx hnangv jangx za'gengh ziangh deic nyei tapv-tapv nyei mbuo zuangx fanh-ziu hnangv, za'gengh benx nyei ciangv aqv. Fai ninh mbuo maaic fanh-ziu nyei dorngx se mv deix dorngx fai mv bung horngc naaiv yietc zungv zungv maaic fanh-ziu nzengc, ninh mbuo gorngv ninh nyei ciangv ninh dorngx aqv. Fai aengx maaih nyungc se fanh-ziuh ziangv se benx ndo waac mbiaatc nyei liuz, ninh yietv ziangh daaih ninh hnangv naaiv nuqv jienv ziangv jienv gu'nguaaic lungh yaac naaiv yaac benx nyungc fanh-ziuh ziangv oc. Se mv gunv hnangv deix nor yaac baac, yietv gorngv taux fanh-ziu se bun mbuo hiuv duqv gorngv mbiaatc nyei ga'naaiv. Benx mbuo Mienh nyei waac-beiv. Da'faanh ninh mbuo haaix dauh beiv mbuo hnangv fanh-ziu nor, bun cing gorngv za'gengh mbiaatc haic, mv zeiz hungh hec, taux fatv mv duqv. Haaix dauh taux fatv yaac laapc wuov dauh, zoux bun wuov dauh mbiaatc. Naaiv se mbuo Mienh nyei waac oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih muangx nzung ndaangc liuz aeqv, aav dangh mbuo aengx daaux nqaang daaih hoqc taux ih hnoi nyei jauv oc. Ziouv Yesu ninh ganh hnangv naaiv gorngv jienv, zuqc faix fim ging hnyouv mbungv zuov jienv yie. Yie daaih nyei hnoi za'gengh yaac taux faang. Maaih mienh camv oix longc yie naaiv norm mbuox. Meih mbuo haih maiv fienx mborqv domh jaax cuotv, caux haih gorngv deic-bung lunx nyei fienx cuotv. Maaih dongh gamh nziex oix zuqc sienx wuonx Ziouv, setv mueiz nyei hnoi-liemh se maiv gaengh taux. Sienx ninh nyei mienh oix zuqc gengh siev nzingc. Naaiv deix sic ndongc haaix zungv oix zuqc cuotv, weic zuqc setv mueiz nyei hnoi jiez gorn cuotv. Oix zuqc daux gaux bun mbuo haih ginv jienv hnyouv. Maaih deix dorngx yaac buangh zuqc ngorc hnangv, aengx maaih deix dorngx yaac haih gorngv ndau dongh. Dongh wuonx baengc cuotv yiem gormx naaiv lungh ndiev, dongh gamh nziex sienx dingc yie Ziouv Yesu. Sienx ninh nyei mienh oix zuqc gengh siev nzingc. Naaiv deix sic ndongc haaix zungv oix zuqc cuotv, weic zuqc setv mueiz nyei hnoi jiez gorn cuotv. Oix zuqc daux gaux bun mbuo haih ginv jienv hnyouv. Maaih deix dorngx yaac buangh zuqc ngorc hnangv, aengx maaih deix dorngx yaac Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux yiem Ging-Sou nyei m'sieqv dorn oc, mbuo hoqc taux Laasen caux Le^aa nyei jauv. Mv deix i muoz-sieqv se benx Laa^mbaan nyei sieqv. Laa^mbaan se zoux Le^mbe^kaa nyei gorx. Jiex daaih mbuo buatc gorngv laaix ndau waac Yaakopv hnamv haic Laasen, ninh ziouc laengz zoux laangh 7 hnyangx bietv Laasen. 7 hnyangx jiex mingh, ninh duqv nyei se benx Le^aa wuov dauh, mv zeiz Laasen. Ninh ziouc aengx zuov cingx jaa yinh jiex liuz 7 hnoi, ninh cingx daaih aengx duqv Laasen dauh longc jienv. Liuz ninh aengx tengx ninh nyei ong-daa zoux laangh 7 hnyangx. Nqa'haav ninh longc jienv ninh nyei auv, Ging-Sou yaac gorngv taux Yaakopv hnamv Laasen gauh camv Le^aa. Liuz Ziouv buatc gorngv Yaakopv mv hnamv Le^aa, mv baac Le^aa haih maaih gu'nguaaz yungz duqv biei dauh dorn. Mbuo gorngv taux ninh nyei nqox mv hnamv daaih, ninh oix zuqc longc qaqv yungz fu'jueiv, yungz dorn bun ninh nqox weic bietv ninh nqox hnamv ninh, mv baac ninh nqox daaih mv hnamv. Mv baac taux nqa'haav laai, dorn la'sux wuov dauh, da'feix wuov dauh, liuz ninh gorngv, Naaiv nzunc naaiv yie ceng Ziouv aqv. Yie mv gunv yie nqox hnamv mv hnamv aqv. Ninh oix mangc jienv Ziouv ceng. Ninh duqv liuz mv dauh dorn, ninh duqv biei dauh dorn liuz ninh ziouc dingh aqv, ninh ziouc mv yungz gu'nguaaz yaac mv maaih gu'nguaaz aqv. Liuz ih hnoi mbuo mangc jienv mingh mangc gaax, Laasen hnangv haaix nor zoux, weic zuqc ninh nyei dorc haih maaih, ninh mv haih maaih, ninh zuqc hnangv haaix nor. Ging-Sou gorngv taux yiem wuov Tin Deic Douh nyei 30 zaang yiem da'yietv yiemc jiez gorn ninh gorngv taux Laasen hnangv haaix nor zoux mingh wuov douc. Ging-Sou gorngv Laasen hiuv duqv ninh ganh maiv haih yungz gu'nguaaz bun Yaakopv. Ninh ziouc mueic jieqv ninh nyei dorc. Ninh gorngv mbuox Yaakopv, Meih bun yie duqv fu'jueiv maah! Maiv zeiz aeqv, yie daic aqv. Haaix jangx ninh nyei auv mingh ngaetc ninh, Laasen mingh ngaetc Yaakopv gorngv, Meih bun yie maaih fu'jueiv. Gengh zien mv zeiz gorngv ninh nqox bun ninh maaih fai mv bun maaih, ninh ganh maiv haih maaih. Hnangv nor nor, mbuo hnamv daaih m'jangc dorn haiz hnangv daaih nor zoux, da'faanh auv hnangv naaic gorngv nyungc waac, daaih zoux cunv, daaih zoux nyauv, daaih ngaetc meih, m'jangc dorn maaih noic nduov nyei fai? Ging-Sou aengx gorngv jienv mingh da'nyeic yiemc, Yaakopv qiex jiez haic Laasen. Ninh gorngv, Yie maiv zeiz Tin-Hungh. Tin-Hungh ganh bun meih maiv maaih gu'nguaaz. Ih hmuangv maaih nzengc jaax nyei jauv orqc. Jiez gorn maaih da'hauv aqv, laaix fu'jueiv nyei jauv. Ninh hnangv maaih gu'nguaaz, mv baac ninh maaih nqox hnamv ninh, mv baac ninh mv buangv hnyouv. Ninh dorc aqv, haih maaih fu'jueiv nyei, mv baac ninh nqox mv hnamv. Meih maaih nyei yie mv maaih, liuz yie maaih nyei meih yaac mv maaih. Laasen hnangv haaix nor zoux, Laasen ziouc mingh ceuv ninh nqox, heuc ninh nqox bun ninh maaih fu'jueiv, bun ninh maaih gu'nguaaz. Se gorngv mv maaih nor ninh daic aqv. Naaiv gengh hnangv fu'jueiv nyei eix leiz nor orqc, maaih diuc se hnangv fu'jueiv nor, noic mv duqv daaih hnangv naaic mingh ngaetc m'jangc dorn. Mv baac mbuo jangx taux gorngv zinh ndaangc jiex daaih, ninh nyei ndau wuov maa-buoc Le^mbe^kaa mv haih maaih fu'jueiv, mv haih maaih gu'nguaaz. Mv baac mbuo buatc gorngv I^sakc za'gengh maaih hnyouv tengx ninh nyei m'sieqv dorn. Ninh tengx ninh m'sieqv dorn daux gaux liuz, Tin-Hungh zinh naaic bun ninh nyei m'sieqv dorn maaih gu'nguaaz daaih. Mv baac ih zanc mv dauh, ninh yaac mv mingh naaic Tin-Hungh, ninh yaac mv mingh tov Ziouv, ninh daaih tov ninh nyei nqox. Ninh gorngv mbuox Yaakopv, Bun yie maaih fu'jueiv, mv maaih nor yie daic aqv. Weic naaiv Yaakopv se daaih qiex jiez haic Laasen. Ninh ziouc gorngv, Yie mv zeiz Tin-Hungh niaa. Yie mv haih bun meih maaih mv maaih. Bun meih maaih gu'nguaaz fai mv bun meih maaih gu'nguaaz naaic maaih Tin-Hungh ganh haih zoux hnangv, mv zeiz yie. Ih hmuangv nzaeng, maaih dauh gorngv heuc ninh nqox bun ninh maaih, ninh nqox gorngv, Yie maiv haih. Oix zuqc Tin-Hungh ganh. Weic zuqc fu'jueiv naaic za'gengh yiem Tin-Hungh daaih, mv zeiz gorngv yie oix maaih mv oix maaih. Se gorngv oix maaih ziouc maaih, mv oix maaih ninh ziouc mv maaih, mv zeiz orqc. Ih zanc naaiv mbuo mangc gaax, ninh dorc yungz duqv biei dauh dorn mi'aqv, ninh mv gaengh maaih yietc dauh. Weic naaiv ninh ziouc daaih haiz hnyouv kouv, haiz mueic jieqv, yaac haiz qiex jiez, yaac m'nziex haiz hnyouv mun bei. Weic zuqc loz-hnoi mbuo m'sieqv dorn naaic da'faanh haih maaih gu'nguaaz. Aengx i muoz juangc dauh m'jangc dorn naaiv nor, maaih dauh maaih, maaih dauh mv maaih. M'nziex ninh hnyouv hnamv, nzauh heix aqv dangh Yaakopv mingh hnamv yaac korv-lienh yaac a'hneiv fu'jueiv daaih nor, ziang naaic mv oix ninh fai, ziang naaic zorqv ninh bungx namx mingh fai orqc. Ninh ganh ziang naaic nzauh daaih ninh ganh jangx taux liuz ninh ganh hnangv nor mingh ngaetc ninh nyei m'jangc dorn. Se zoux bun ninh qiex jiez. Ninh qiex jiez, ninh gorngv, Yie mv zeiz Tin-Hungh. Yie mv haih zoux. Bun meih maaih, mv bun meih maaih naaic mv zeiz yie zoux, naaic se yiem Tin-Hungh. Mbuo mangc taux naaiv Yaakopv nyei sienx fim yaac sienx duqv horpc nyei orqc. Ninh sienx nyei jauv naaic, zoux bun ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh se benx siang-maengc gorn. Yaac hnamv daaih, nziex zinh ndaangc Le^mbe^kaa ninh nyei maa yaac mbuox jiex ninh mv bei gorngv, ninh maa mbuo dorng jaa daaih lauh nyei cingx daaih maaih ninh. Oix maaih nyei ziangh hoc se ninh nyei die tengx daux gaux tov Tin-Hungh cingx daaih bun maaih daaih. Ninh ziouc hiuv aqv gorngv naaiv Tin-Hungh zoux nyei buonc. Liuz m'nziex ninh die mbuo yaac duqv gorngv taux zinh ndaangc ninh nyei gux, Saalaa, yaac fih hnangv nyei. Tin-Hungh bun ninh maaih, nqa'haav ninh cingx daaih haih maaih. Dongh Tin-Hungh mv bun ninh maaih nyei ziangh hoc ninh ndongc haaix oix longc yaac mv duqv. Naaiv se Ziouv ganh zoux nyei buonc gong orqc. Bun maengc nyei jauv se Ziouv bun, mv zeiz mbuo baamh mienh. Liuz mbuo mangc gaax Laasen daav nyei za'eix ninh hnangv daaih nor zoux. Liuz Laasen ziouc gorngv ninh maaih nouh beiz nyei. Nouh beiz se benx zinh ndaangc dorh ninh mbuo nyei wuov dauh sieqv, Mbin^haa wuov dauh. Ninh ziouc gorngv mbuox ninh nqox mingh caux ninh nouh beiz bueix aqv, weic ninh haih bangc wuov dauh nouh beiz duqv fu'jueiv daaih funx benx ninh nyei gu'nguaaz-buonc. Ninh daav nyei za'eix hnangv haaix dauh nor, mbuo haiz mbuo buatc nyei fai? Ninh daav za'eix aav lamh deix hnangv ndo wuov zinh ndaangc Saalaa daav nyei za'eix zeiz nyei saah? Saalaa ninh ganh maiv maaih gu'nguaaz, ninh ziouc zorqv ninh nouh beiz bun Apc^laa^ham ni. Nqa'haav wuov dauh nouh beiz za'gengh maaih jienv Apc^laa^ham nyei fu'jueiv, liuz aengx hiaangx hiaangx jienv daaih, zoux bun mienh maanh camv liuz, zoux bun nqa'haav hingv ninh mbuo buangh nyei win-wangv ziex bung la'nyauv se yiem norm dorngx daaih. Hnangv naaic Laasen ziouc zorqv ninh nouh beiz fungx ninh nyei m'jangc dorn, aengx benx ninh m'jangc dorn nyei auv. Weic zuqc ninh oix longc fu'jueiv, ninh mv haih duqv. Ninh cingx daaih oix zuqc bangc ninh nyei nouh beiz duqv fu'jueiv daaih funx benx ninh nyei fu'jueiv-buonc. Ninh cingx daaih hnangv nor gorngv. Laasen ziouc bun ninh nyei nouh beiz Mbin^haa, ninh nyei nqox, longc zoux auv. Liuz Yaakopv yaac za'gengh mingh caux wuov dauh bou bueix. Liuz nqa'haav wuov dauh bou yaac za'gengh siepv gau yaac za'gengh maaih gu'nguaaz mi'aqv. Norm hoc naaiv jangx ninh jiez gorn caux ninh nyei dorc saaix nyei aqv. Mbin^haa ziouc maaih jienv sin yungz duqv dauh dorn bun Yaakopv. Laasen gorngv, Tin-Hungh siemv liuz dingc bun yie, yaac haiz yie jouh nyei waac ziouc bun dauh dorn yie. Laasen tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Ndaan. Naaiv se funx benx ninh dorn, se jangx benx dorn la'gauv, dorn hlo wuov dauh. Nqa'haav Ging-Sou gorngv Laasen nyei nouh beiz Mbin^haa aengx maaih jienv sin yungz duqv da'nyeic dauh dorn bun Yaakopv. Laasen gorngv, Yie caux yie nyei dorc nzaeng domh jaax yaac nzaeng duqv hingh. Ninh tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Napv^taa^li. O mienh muoz-doic aac, m'sieqv dorn da'faanh yietv daav za'eix fai yietv maaih win yietv caux haaix dauh oix nzaeng haaix nyungc nor za'gengh ndongc haaix yaac cuotv sic daaih. Zorqv ninh nouh beiz bun ninh nyei m'jangc dorn longc zoux auv-dorn. Liuz wuov dauh nouh beiz yaac za'gengh maaih dorn, yungz duqv i dauh dorn daaih. Laasen ganh tengx cuotv jienv mbuox, tengx cuotv mbuox bun jienv deix i dauh dorn oc. Hnangv nor liuz mbuo hnamv daaih mangc gaax, ninh dorc hnangv daaih zoux wuov nzunc. Mba'hnoi ninh nziex mangc ninh dorc duqv gu'nguaaz, duqv dauh aengx duqv dauh, duqv dauh aengx duqv dauh, gormx liuz biei dauh dorn nor. Duqv biei dauh dorn mv baac ninh dorc zungv hnyouv zungv maiv gaengh nqaai, weic zuqc ninh nqox hnangv haaix yaac mv hnamv ninh. Ninh duqv dauh aengx duqv dauh mv baac ninh haiz ninh nyei nqox hnangv haaix yaac hnangv loz nor, mv gauh a'hneiv ninh fai gauh hnamv ninh. Dongh ninh duqv jienv fu'jueiv ziangh hoc ninh nyei nziex yaac daaih mangc jienv, buatc jienv gorngv ninh dorc maaih gu'nguaaz aengx yungz duqv benx dorn. Ninh nyei nziex nyei hnyouv yaac za'gengh mv benx yiem, ziouc mueic jieqv ninh dorc aqv. Ninh ganh mv haih maaih, ninh mingh ciouv liuz ninh nqox, ninh nqox gorngv liuz ninh, mv zuqc ninh ganh mv haih haaix dauh zoux, ninh ziouc aengx daaux nqaang daaih, hnangv naaic yie maaih haaix nyungc caux nyei dorc borngz duqv. Hnangv daaih nor haih noic duqv ninh hingv. Ninh ziouc aengx zorqv ninh nouh beiz bun Yaakopv longc. Liuz wuov dauh nouh beiz za'gengh maaih Yaakopv nyei i dauh dorn, maaih duqv i dauh dorn bun ninh mi'aqv. Ging-Sou gorngv taux Le^aa hiuv duqv ninh ganh mv haih yungz gu'nguaaz, mv zuqc ninh ziouc buatc ninh nziex zoux niaa, ninh ziouc zuotc jienv ninh nziex nyei sic zoux. Ninh ziouc zorqv ninh nyei nouh beiz Sinx^baa wuov dauh bun Yaakopv longc zoux auv. Ninh dorc zuotc jienv ninh nziex zoux, zorqv ninh nyei nouh beiz bun ninh nyei nqox longc. Longc jienv wuov dauh nouh beiz ziouc yungz dorn bun Yaakopv aqv. Le^aa gorngv, Yie gengh maengc longx. Ninh ziouc tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Gaatc. Liuz nqa'haav Le^aa nyei nouh beiz Aengx yungz da'nyeic dauh dorn, ninh tengx cuotv mbuo heuc Aa Qei fai Aa Se oc. Mbuo mangc gaax, i muoz nzaeng cuotv domh jaax daaih. Ninh mbuo nzaeng nyei waac mbuo mv haiz, mv baac mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei sic, dongh ninh mbuo, meih yaac zorqv meih nyei nouh beiz, yie yaac zorqv yie nyei nouh beiz, i dauh zungv zorqv nouh beiz fungx bun ninh mbuo nyei m'jangc dorn longc zoux oix dorn, weic oix duqv fu'jueiv daaih. Haaix jangx tengx m'jangc dorn zaangv mengh, zaangv hmien, liuz zoux bun ninh maaih fu'jueiv maaih dorn camv nyei wuov nyungc wuov. Ninh dorc haih maaih, ninh nziex haih maaih, ninh nziex ziouc qaqv daav za'eix lorz za'eix hnangv haaix nor zoux. Jangx mingh jangx daaih, jangx zuqc yie maaih nouh beiz nyei, ninh ziouc zorqv nouh beiz bun ninh nyei nqox longc, za'gengh duqv i dauh dorn daaih. Ninh dorc ziouc aengx mangc aqv. O, nouh beiz naaic mv daan meih ganh maaih, yie yaac maaih nyei. Hnangv nor nor, meih bun meih nouh beiz yungz duqv dorn, yie yaac aengx zorqv nyei nouh beiz mingh bun Yaakopv. Yaakopv aengx longc liuz aengx duqv gu'nguaaz, aengx duqv i dauh dorn daaih. Mienh muoz-doic, mbuo nyei hmuangv doic ziex nzunc maaih ziex nyungc sic, maaih fin-nzaeng nyei jauv yaac maaih, maaih domh nzaeng nyei jauv yaac maaih. Nzunc baav mbuo nzaeng nyei jauv naaic mv zeiz haaix nyungc ga'naaiv jienv haic nyei sic. Mbuo nzaeng se oix nzaeng bun dauh m'jangc dorn hnamv yie. Hnangv haaix nor zoux weic oix duqv m'dauh m'jangc dorn kungx hnamv yie, kungx oix yie, hnamv dongh mingh oix ganh dauh. Naaiv se mv deix i muoz-sieqv zoux nyei sic. Ninh dorc nor daaih hnangv haaix yaac daaih jiez gorn daaih, mienh daaih mv nangc hnamv aqv. Ninh nziex nor jiez gorn daaih hnamv nyei mv baac laaix ninh ganh mv haih maaih fu'jueiv daaih ninh ganh haiz hnyouv maiv nqaai, hnyouv mv benx yiem. Hnangv haaix ninh zungv oix zuqc maaih fu'jueiv nyungc aqv. Weic naaiv ninh cingx daaih longc qaqv longc qaqv nyei daav za'eix zoux. Zoux gau nor, za'gengh i dauh nouh beiz zungv yietc dauh nyei nouh beiz duqv i dauh dorn bun jienv Yaakopv. Mv baac Ging-Sou yaac gorngv taux gaatv mbiauh nyei ziangh hoc naaic, Le^aa nyei dorn-hlo, Lu^mben wuov dauh, mingh saa wuov jiex ndeic liuz ninh buatc zungh ndau waac jiex nor ninh ziouc mingh gaeqv daaih bun ninh nyei maa. Liuz Laasen ziouc naaic aengx gorngv mbuox ninh dorc gorngv, Tov deix meih nyungc jiex bun yie. Liuz aeqv, ih muonz nor, yie bun Yaakopv mingh caux meih bueix. Naaiv ninh mbuo ganh i muoz gorngv nyei waac oc. Liuz Le^aa dau gorngv, Meih nzaeng nyei nqox mingh corc mv gaengh gaux, meih za'gengh oix nzaeng nyei ga'naaiv. Mv baac se wuov Laasen gorngv, Da'faanh meih bun deix meih nyei deix dorn, meih nyei dorn lorz daaih nyungc jiex bun yie, ih muonz yie bun Yaakopv mingh caux meih bueix aqv. Gorngv taux naaiv norm nziex, mbuo ganh hnamv daaih, nziex Yaakopv naaic nzengc-nzengc kungx yiem Laasen wuov gauh camv, mv nangc mingh Le^aa, mv nangc mingh ninh dorc wuov. Yiem ninh nziex wuov gauh camv nor, ih muonz, ih hnoi naaic nziex lungh maanz hmuangx baeqc oc. Ninh nziex mingh tov ninh dorc gorngv bun deix wuov nyungc ga'naaiv jiex dongh wuov ninh dorn lorz daaih wuov. Ninh dorc mv bun, ninh aengx gorngv ninh oc, gorngv, Haaix nyungc meih yaac nzaeng nzengc, ih zanc meih corc aengx nzaeng nyei ga'naaiv. Liuz mv baac maaih yietc nyungc dongh ninh mbuo dorh mingh yienc fai dorh mingh tiuv se, Laasen gorngv, Da'faanh meih bun deix meih nyei deix jiex yie nyanc nor, ih muonz yie laengz bun Yaakopv mingh caux meih bueix aqv. Mv gunv ninh mbuo i muoz laaix nzaeng jaax fai nzaeng ga'naaiv fai liuz cingx daaih laengz mingh. Mv baac mbuo mangc gaax, Ging-Sou aengx gorngv, Tin-Hungh aengx dau Le^aa jouh nyei waac, ninh zungv dingh mingh mv maaih fu'jueiv lauh aqv. Ninh dorn-hlo zungv hlo aqv, haih mingh ndeic lo haaix, haih jiex mingh jiex daaih aqv. Yiem 17 wuov yiemc Ging-Sou aengx gorngv taux, Ziouv dau Le^aa nyei waac aengx bun ninh maaih jienv sin yungz duqv da'hmz wuov dauh dorn. Duqv taux la'sux wuov dauh, mv zeiz duqv taux la'uv wuov dauh nyei orqc. Benx hnangv nor nor mangc gaax, duqv taux wuov dauh dorn. Le^aa gorngv, Weic zuqc yie bun yie nyei nouh beiz yie nyei nqox longc, Tin-Hungh ziouc bun zingh nyeic yie. Ninh zengc duqv dauh dorn daaih mbuox heuc I^saa^kaa oc. Corc mv gaengh dingh, Ging-Sou gorngv Le^aa aengx maaih jienv dorn, aengx yungz duqv da'luoqc wuov dauh, lauv luc wuov dauh aqv orqc. Aengx yungz duqv dauh, ninh gorngv dauh heuc Se^mbu^lun. Liuz nqa'haav Le^aa aengx yungz duqv sieqv. Le^aa maaih fu'jueiv camv gorqv. Zinh ndaangc ninh yungz duqv biei dauh liuz dingh douc nor mv maaih. Ih zanc ninh aengx jiez gorn aengx maaih, aengx yungz duqv i dauh dorn, liuz nqa'haav aengx yungz duqv sieqv. Naaiv se benx Le^aa nyei gu'nguaaz buonc, ninh yungz duqv camv nyei, ninh yungz duqv fu'jueiv camv nyei, juqv dauh siec dauh. Mv baac nziex se gorngv nqa'haav hingv aengx maaih, naaiv zungv aengx maaih nyei, benx sieqv ninh mbuo mv saauv mv funx wuov nyungc hnangv. Nyungc-nyungc duqv aqv. Mv baac ninh nyei nqox nyei hnyouv corc maiv gaengh yiem ninh wuov mv bei mbuo mv hiuv. Liuz Laasen se hnangv deix nor, nouh beiz yaac bun mi'aqv, gu'nguaaz yaac duqv mi'aqv. Mv baac ninh nyei dorc nyei buonc fu'jueiv hnangv haaix yaac gauh camv ninh. Mv funx waac nouh beiz nyei fu'jueiv buonc yaac gauh camv ninh, aengx funx jienv nouh beiz nyei buonc nor aengx gauh camv ninh ziex gouv nyei. Ninh maaih i dauh hnangv, i dauh yaac mv zeiz ninh ganh yungz daaih, ninh nyei bou yungz daaih. Liuz aeqv, mbuo mangc gaax Ging-Sou gorngv, zoux gau, mbuo duqv ndongc haaix lauh mbuo mv hiuv aqv, ziex laaic lauh mbuo mv hiuv. Tin-Hungh jangx taux Laasen aengx dau ninh jouh nyei waac, bun cing gorngv Laasen mv baac zanc-zanc jouh Tin-Hungh gorngv ninh oix maaih fu'jueiv mv baac mv gaengh maaih. Ninh nyei dorc yaac jouh. Dongh ninh dorc jouh nyei waac Tin-Hungh dau ndaangc mi'aqv. Ih zanc taux Laasen jouh nyei waac, Tin-Hungh aengx dau Laasen nyei waac. Ninh bun waac Laasen haih maaih gu'nguaaz. Ninh ziouc maaih jienv sin yungz duqv dauh dorn daaih. Ninh gorngv, Tin-Hungh bun dauh dorn yie, tengx yie buang hmien maiv zuqc diev nyaiv. Tov Tin-Hungh aengx bun dauh dorn yie. Ninh ziouc cuotv mbuox heuc Yosepv. Ninh yietv duqv liuz dauh dorn, ninh za'gengh haiz a'hneiv haic, weic zuqc ninh mangc jienv ninh dorc duqv dauh yaac aengx duqv dauh, mv baac ninh ganh mv maaih. Ih zanc Tin-Hungh dau yaac bun ninh haih maaih gu'nguaaz. Ninh ziouc maaih daaih. Mv baac ninh nyei hnyouv corc aengx dau, aengx jouh jienv Tin-Hungh mingh, aengx gorngv jienv gorngv, aengx tov Tin-Hungh bun ninh aengx duqv dauh dorn. Ih zanc wuov dauh ninh cuotv mbuox heuc Yosepv. Yosepv se benx yietc dauh dongh waac guai nyei. Nqa'haav hingv mbuo buatc gorngv Yosepv nyei maengc se yietc dauh maaih mengh hoc nyei mienh oc. Mv baac ninh nyei maa ih zanc kungx maaih ninh nduqc dauh dorn hnangv. Mbuo mangc gaax Tin-Hungh dau nyei daux gaux waac. Tin-Hungh dau mbuo nyei ziangh hoc maiv hnangv mbuo oix, zeiz nyei saah? Weic naaiv, Le^aa jouh Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac dau. Mv baac lauh nyei, nqenx lauh nyei, ninh duqv liuz wuov daaih biei dauh dorn naaic. Nqenx lauh nyei se daaih aengx duqv nqa'haav deix i dauh daaih. Liuz Laasen naaiv daaih hnangv naaic kungx mangc jienv ninh dorc yungz fu'jueiv hnangv, ninh ganh haih maaih. Mv baac taux nqa'haav laai, Ging-Sou gorngv, zoux gau Tin-Hungh jangx taux Laasen aengx dau ninh jouh nyei waac. Mienh muoz-doic aac, jiex daaih nzunc nzunc yie mbuo yie gorngv taux daux gaux nyei jauv, mbuo hiuv duqv gorngv daux gaux se yietc nyungc jienv nyei. Mbuo jouh Tin-Hungh fai mbuo tov ninh, tov haaix nyungc yaac zeiz, ninh maaih ninh nyei ziangh hoc. Ninh hiuv duqv gorngv haaix zanc bun cingx daaih horpc. Hnangv naaic dongh waac, Ziouv mv gaengh bun Laasen maaih gu'nguaaz nyei ziangh hoc, mbuo buatc gorngv ninh mbuo i muoz-sieqv se zoux cuotv ziex nyungc sic daaih. Mv gunv mbuo buatc haaix jangx baamh mienh ganh zoux, mv baac ndo nyei dorngx se Tin-Hungh ganh yaac tengx dengv jienv ninh mbuo. Liuz mbuo mangc gaax ninh mbuo nyei fu'jueiv jiez gorn hiaangx, jiez gorn camv, zeiz nyei saah? Zinh ndaangc Ziouv caux Apc^laa^ham laengz waac nyei ziangh hoc, ninh oix maaih zeiv-fun zeiv-faqv camv nyei. Mv baac Apc^laa^ham nyei seix zeiv ninh buatc ninh nduqc dauh dorn hnangv. Daaih taux Ih^sakc nyei ziangh hoc, ninh se aengx nzipc jienv Ziouv nyei waac, nanv jienv Ziouv nyei waac daaih mv douc. Mv baac Ih^sakc yaac daaih buatc ninh nyei i dauh dorn hnangv. Ih zanc ninh i dauh dorn bun nqoi yietc laanh yiem yietc norm dorngx. Liuz, Esaau wuov bung ninh daaih maaih jienv ninh fu'jueiv mingh nyei, mv baac Ging-Sou mv duqv gorngv muonc taux mv deix jauv oc. Ninh nyei youz, Yaakopv, mv dauh aeqv, fu'jueiv camv, juqv dauh siec dauh dorn mi'aqv, aengx maaih sieqv. Ziouv laengz nyei waac haaix jangx yiem mv norm dorngx jiez gorn cuotv aqv. Jiez gorn bun mbuo buatc aqv gorngv, o, ninh zeiv-fun za'gengh gunv zoux gunv camv. Apc^laa^ham nyei zeiv-fun gunv zoux gunv jaa jienv daaih, camv jienv daaih. Ziouv nyei waac hnangv haaix zungv oix zoux ziangx. Hnangv naaic nor, mv gunv Yaakopv ninh ganh daaih taux naaiv yaac mv zeiz ca'bouc nyei sic. Daaih taux naaiv, ninh funx nyei jauv se ninh longc Laasen, mv baac nqa'haav ninh duqv mv deix i dauh buo dauh jaa jienv. Liuz ninh nyei fu'jueiv yaac camv. Ih zanc ninh jiez gorn duqv zoux die. Ninh nyei dorn za'gengh camv haic, biuqc biuqv nyei buangv nzengc oc. Mv nzunc naaic, mingh haaix bung yaac maaih. Naaiv se benx Yaakopv nyei fu'jueiv, Yaakopv nyei hmuangv doic, dongh ninh cuotv mingh lorz yiem wuov ninh nyei maa nyei loz-deic-bung. Zanc Ziouv mbenc ninh nyei hmuangv doic bun ninh. Ziouv mbenc ninh nyei fu'jueiv bun ninh, ei Ziouv nyei ziangh hoc yaac ei Ziouv nyei za'eix. I muoz-sieqv, i dauh m'jangc dorn, i dauh m'sieqv dorn zungv fih hnangv nyei jouh Tin-Hungh. I muoz-sieqv zungv fih hnangv nyei sienx Tin-Hungh. I muoz-sieqv zungv fih hnangv nyei tov Ziouv. Hnangv naaic Ziouv dau ninh mbuo, mv baac mv zeiz dongh dangh nyei dau, mv zeiz yietc njiec dau, yaac mv zeiz fih hnangv nyei dau. Ziouv bun yietc dauh yietc dauh ziangh hoc mv fih hnangv. Ziouv bun daaih nyei yaac mv fih hnangv. Mv baac Ziouv zungv oix muangx yaac oix dau mbuo orqc. Se gorngv mbuo m'sieqv dorn doic mbuo daux gaux weic haaix nyungc jauv, mbuo haiz lauh nyei. Mienh daux gaux yaac buatc Tin-Hungh dau siepv nyei, mv baac yie daux gaux ziouc hnangv ndongc naaiv lauh, Tin-Hungh yaac mv dau. Tin-Hungh buatc gorngv haaix norm ziangh hoc horpc jiex ninh daaih bun wuov norm ziangh hoc. Mbuo nyei hnyouv se gauh siepv, gauh beqv dongh wuov Ziouv oix bun nyei. Tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo haih hiuv duqv gorngv zuov Ziouv nyei ziangh hoc, liuz yaac zuov dongh wuov Ziouv oix bun nyei. Mbuo maaih nyei caux mbuo mv maaih nyei naaic mv baac yiem Ziouv daaih. Gunv mbuo maaih haaix nyungc mbu'ziex mbuo laengz zingh Ziouv. Dongh mbuo mv maaih nyei mbuo jouh taux ninh, hitv deix taux ziangh hoc ninh buatc horpc zuqc bun ninh ziouc bun aqv. Ziex nzunc mbuo nyei hmuangv doic mbuo maaih waac fai maaih nzaeng nyei jauv se hnangv nor. Yie oix duqv gauh camv meih, yie oix duqv gauh siepv meih, yie oix duqv gauh longx meih, gauh yaauc meih. Meih yaac da'fih hnangv nyei, meih yaac mv oix nyiemc suei, meih yaac mv kangv, meih yaac fih hnangv nyei caux yie oix duqv dongh wuov nyungc ga'naaiv duqv fih hnangv nyei. Weic naaiv ziex nzunc se zoux bun mbuo oix duqv juangc jienv yiem fai mv haih caux mv njiec doic se weic zuqc mbuo nyei hnyouv hnamv nyei jauv. Baamh mienh zoux cietv zoux betv, zoux ziex nyungc nyei, nginv nginv ngangv ngangv nyei nzaeng jaax. Mv baac fu'jueiv ninh nzaeng nyei jauv naaic, domh mienh da'eix ninh za'eix zoux. Domh mienh se gorngv laaix mbuo haaix nor nzaeng haic naaic, yie zuqc bun deix naaiv, zuqc bun deix wuov, Tin-Hungh mv hnangv nor zoux. Tin-Hungh ei ninh ziangh hoc liuz bun mbuo daaih, funx gorngv longx jiex nyei Ziouv cingx daaih bun mbuo daaih. Bun mbuo a'hneiv dongh Ziouv bun mbuo nyei buonc gunv camv gunv zoqc laengz zingh Ziouv, weic zuqc Ziouv tengx jienv mbuo. Laasen jouh mv baac nqa'haav laai cingx daaih duqv. Le^aa jiez gorn ninh jouh mv jouh mbuo mv hiuv, mv baac mbuo buatc gorngv Tin-Hungh bun ninh maaih gu'nguaaz. Taux nqa'haav mv nzunc nor Le^aa yaac jouh nyei, Ziouv yaac za'gengh bun ninh nyei. Hnangv naaic Le^aa Tin-Hungh tengx ninh zaangv ninh nyei mengh, zaangv ninh nyei hmien, se bun ninh maaih fu'jueiv gauh camv, weic zuqc Yaakopv maiv duqv za'gengh hnamv ninh ndongc haaix. Haaix jangx Yaakopv zorqv ninh an duqv go nyei, hietv duqv go nyei. Weic naaiv Ziouv cingx daaih oix zuqc bun ninh maaih fu'jueiv aengx gauh camv. Naaiv se benx Ziouv ganh nyei oc, mv zeiz gorngv mbuo nyei. Ziouv bun ninh maaih camv, ninh nyei nziex duqv ninh nqox hnamv a'hneiv mi'aqv. Ninh nziex cingx daaih zuqc cuoqv aengx gauh lauh. Hnangv naaic nzunc baav Ziouv buatc mi'aqv gorngv meih oix longc mv nyungc, mv baac Ziouv buatc gorngv meih maaih jienv wuov nyungc nyei, meih zuqc zuov dangh, zuqc zuov ndaangc. Mv baac meih laengz zuov nyei fai mv laengz zuov? Meih laengz mv laengz meih daaih zuqc zuov nyei. Se gorngv mbuo laengz nor, za'gengh se njien-youh nyei zuov. Se gorngv mbuo mv laengz nor, zuov deix yaac ngopv jienv mingh oc, kouv haic weic zuqc noic mv duqv taux ziangh hoc. Naaiv se mbuo baamh mienh nyei ga'qiex, baamh mienh nyei eix nzengc-nzengc camv hnangv nor zoux. Mv baac Ziouv ninh mv gunv meih lorqc, mv gunv meih ngaetc, mv gunv meih ceuv, mv gunv meih hnangv nor, mv baac ninh maaih ninh ziangh hoc nyei orqc. Mbuo zuqc haih jouh yaac zuqc haih sekv nyei zuov jienv muangx gaax Ziouv hnangv daaih nor mbuox mbuo. Mbuo jouh liuz, tov liuz, mbuo yaac zuqc yiem dingc nyei muangx gaax Ziouv hnangv haaix nor gorngv, Ziouv hnangv haaix nor mbuox mbuo wuov nyungc orqc. Mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc mi'aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem, jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.